Mausagum Sanaleibak Story Collection na mayamgidamakta nungairaba Phunga Wari ama puduna laksari. Wari asigi maming na Sinba Khaiba Phabi. Wari asibu thabirakpana Nungshi Haobijam. Hauzik mayamgi maphamda wari asi khudol tamjaraklage mayam punna taminarasi. Thaina mamangai ngallingai matamda khul amada laibi kaubi Sinba Khaiba Phabi Nupi ama leirami. Nongmagi numitta makhoigi khuldugi macha nupi mayumpan khangdabi nupi amagi mamado yamna pakhatna laibigi manakta laktuna makhoigi sumangda leplaga ho laibi moigi sibu kanamta leitabrane asi haina sisado yumdugi akoibado koilei leiduna yenglami matamduda laibi su imongdagi hathu mina kaukiba tai haina kumna thoraklami ho kanano hima iche kari leiragi yani mangola somda hekta kakhatpiro naje si inauga tanadaba yadaba wa ama leidana nanga amukta tanage haina laklibani kaiwanu iche tana thoksingai kaino hera atai nateda aigi ichanupi mayumpan khangdabi ama leibado adugini kaino haise thajagiro hoine Thajabu kaidore haibano iche hera masi chahi su phane yamledana magi khangna chanaba nupasu amatta leiba mande aidi masi mayum panba khangdauba mandre ni adugi nangonda kaino hera adugi oidi karimta khalunuda aikhoi asum ipamlomda ibongi machanupa nupi thi khangdaba pakhang ama leiye aduga he khangna hanba haiduni Laibigi wadu taraga siza nungsa khazik thina aduda inawi bema aigi ichanupi dudi wa khara petlinya ije na wa petle haise ije hoigi na chanupi duna pamli se masak phajaba ina khunba nupa du soidana oiramni ne hoini nangdi yam khangna haine ije khangbagi wana teda tasengna aribi singsi ayambana adumaina khangal aduna masu khalamni haina haijabani Laibi bema nangbu aina ama mukshillu makok tangiga mamit lawiga ama mukshillui kuchu muiga lairaba maliga adu ada haina haimandana aise ichanupi se aribi mayumpan khangdabi haido oiradra haina khanbada mi pairabaninya ichia adugidi kaimta wabirun aikhoigi nupa machadusu nachanupi dudagi taba nate Sija laibigi wadu tabada mamit mana lauktoklaga kaino haisibo noigi bungodusu nupi uba yadaba kanggoduraba kaidagi no deije aina haidi aikhoigi ipwadusu nupi se he hairubase kuchu muiga mamito yetlaga paliga machin paiga kaiga as wase yamna petpa adugi haibanida oh adugi oire Hairi sinadi anisi yamna manabagi mawongninya. Hoi iche laibi bema aidi anise wakhalga yam chanadawa malin he iche su dumaina khanbra ai so dumaina khalin kanadi laibi nangna nya nupa machado yana bamta ngangdar aina nya ichanupi do yana bangangnaragi aduga nya moi anise hekta koina halaga thuni hekta dum hongdok hankrasi hoi iche na buyaradi nanawgi khukka pina kapada adum loiraba wanida adu ibema nupa masakto pangthidi thide ko ichia thoina theba nate maral su dei khraba potni mama mapa na matom taka yaure haina chingmok wangnani pairaga thamlisi adu ibema nate masak su phajai hai maral su wate hai aduga mana nupi thida bilairi dubu bera amadi karam dauba ichia Kaidagino adugumba amatta leiba natte nupi phajaba ngaibada chirai khasik hanjin khibagi wan adubunya haujiksu leisabi macha kayana koita anta naribani manada apama phangdri haina hongsi yadabagi wanida adubu oiradi phare adudi aisu haidokrage ko yani je nanaw thin yare nangna thau tawgadabado tawjaro hairaga adumak sija suthokirami Laibi season thokibadugi tongda momon tawraga matomda soli handakki matang sidi dal yamna chai nakal anida yanaba silaga
ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯕ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯄꯥꯝꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯣꯡꯂꯒ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯄꯥꯝꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯗꯈꯩ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯍꯣꯏꯒꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯟꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯄꯨ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯕꯤꯃꯣꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯏꯄꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯨ ꯀꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅꯅꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯇꯅ ꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯍꯣꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯨꯛꯈꯟ ꯈꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯗꯣꯡꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯋꯥꯏꯅ ꯍꯥꯜꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟꯒ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯒꯦ ꯇꯧꯏꯍꯦ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀ ꯈꯪꯅꯍꯟꯒꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯕꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯪꯅꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯋꯥ ꯈꯨꯄꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛꯀꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯎꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯆꯍꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯂꯒꯦꯅꯦ ꯆꯍꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯊꯧꯃꯨ ꯅꯥꯎꯃꯨ ꯑꯣꯏꯅꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏ ꯑꯗ ꯁꯨꯝ ꯏꯟꯗꯣꯟꯁꯤꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯇꯧꯅ ꯈꯔ ꯋꯥ ꯄꯦꯠꯄ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯔꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯏꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯍꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯗ ꯑꯣꯍꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯍꯜꯂꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯅꯦꯕ ꯍꯣ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯪꯂꯨꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯎꯕ ꯏꯀꯤꯗ ꯀꯤꯖꯔꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯌꯥꯝꯃꯟꯗꯅ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯟꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯅꯥꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯣ ꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯁꯤꯅꯕ ꯈꯣꯟꯊꯤꯗꯤ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦꯝꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯇꯣꯛꯇꯦ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯐꯪꯕꯁꯤꯗ ꯃꯥ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯤꯖꯗꯨ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯤ 2-3ꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯔꯤꯕꯤꯅꯦꯅ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯅꯤꯕ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯁꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁꯧ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯏꯁꯧ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟꯒꯁꯦ ꯈꯨꯝꯕ ꯁꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯗ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯐꯪꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯂꯧꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯡꯒꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯛ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯅꯦꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯦꯕ ꯇꯥꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯁꯤꯟꯖꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯁꯨꯛꯄꯥꯟ ꯄꯥꯜꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯖꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯁꯨꯡꯄꯥꯟ ꯄꯥꯜꯂꯣꯏ ꯀꯀꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯨꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯂꯩꯅꯤ ꯁꯨꯛ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯦꯠꯅꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯇꯦꯕ ꯊꯨꯕ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯦꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯗ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯒ
Bema, Bemao, Bemao, Taze so launa. Kaino, Mashidiba, Magi so laubi say, don't know Haiba Sunya, Hegadi. Kaino, Haido Sasataido. Nandomcha Laibida, Nanginia, no palm the Sinbi you, Hine Hidubin. Man, so lady hide in there. As Tanning de Qua. Laibi Heidi, Mamangi Sinba Khaiba Hibidura. Hoini, Ada Aine Pazana Hineram Leban. Yani Hine Nangbo, Amuk the Unokidogia. As stunning the Banaloid. Aduke Ahaya Pastabi to Nesilapanupadubu, Kayam Zutaboy Dorige. Hai? Nang Nakari Kangdana. Man Hibadanupado, Masaksu Paze, Inaksu Kuli Hidinia. Tanning Masaksu Pazava, Inaksu Kunba. Aduga Madi Hoji Poboka the lady in Hige. Nang dona tauba, why am the pit high? A palm and a peanut trade, low high by yadi, Masak Pazava yam the palmy high. Adu the egg of Yamandarina, Adu the ne, Aina, Nanga Baba that yam the Janani Kandan, Laibi the Madu Shila o Hine Hiram Lavan. Adu nang ya the luck the Gayariko. Mo Yingi, Hana Mutang Unaraga, Palmy Palm the Hido, Palm the Redum Yaragi. Hoi, Adu in the Suyari, Adunga Sidinia. Ichana yamna pamjaba nga tien thongbado ima thongbirage haina sizado nga leibane haina amuk chen khirami thaza madi mamagi matau tuda nokning laduna phak noklaga acha asegi nga leiba ka chen khiye ekhoi ma se ai si yum se pal haning bana loiraba jatni he haina makok to muk hot hotana imung da chang khirami asom dana laibi ga tokpo ka thengna duna wari du phazana sanarabani laibina Hoini, nang na dumaina wakal tarati paidana. Parisi, haying se, nang ne, nungtil do lao. Nupi machaduga, sakang mai kang naro. Tompok na. Adu iche. Hana haina dana, hegdalakshin bahai dubu. Adu gidi karim takalun. Aine, horin han kibadani kangdi. Haying ayuk ngan tani kangdi. Pau do hairagi. Mama da yana bahai na ro haina shinarageba. Masanaga amukya de hairagladi. Aidi kaiba na loirani. Anganga natri ichok chok nadana. Chopay, Mama do na hana haudorapan. Ay na haisini. Haying nung teldo, adum lao. Hoiji, adude ay somog. Hoy, na jesuhan kradawan. Namaboka, wari matang hainaram laga. Haina, mana thokpa ngang hauri. Tompok chat kibaga, laibido, mamay bema nangang badaloirabani. Laibigi mamana, imagi bema. Nangbo, ay na sigum shinbalang bagi tabakshi. Taurano haibasi, sungya yaba kauba laitaba sibukari ginoba. As, ay sunya, asigum masitawning dana tawbanati. Pibam na yada tawrini. Hai, raga asi hekta hai niba. Yarisi, matam si sadri. Ichal da wakra sinaramani, adumo na kanaro. Yaba ka marol hairo, ngasigide ay mo kankrage. Matam si sadri ni nangbo, sida layro dana, hayeng halo. Kaday da ginoda. Makoy mapadaga kainta hairamdi, laipyaroy. Yani, matamgi wadi ay nathukpa tawrage. Hai na laibido, ngang dana chatkirami. Mathangi numit kinong teldo, laibi na koy chen dana, tompo ka thazaga su unarami. Tompo, thazabu hek uba magtada, man hek pamjaba haido thokraba mali. Wakalda asum na kalami. Ashi magnanini, ay na nahandagi koy tiitirisi. Asimadi nantukan bayadri. Nupado na khalido tadana, nupi maso asum na kalami. Asimagnini, ay ni hek pamjaba haido. Masaksi su phazaraba, siyal su pai haiban, yari asidi. Handak na thukalaroy, hekta laisilagi. Adum na khalingay duda, tompok na yam na chinglem na. Mingdubu. Thaza haibani. Khonjel do tabada, tompok wakalda, iha haraw na. Khonjel ga sina khoitom nariba. Kanna, nokmi tawdo na layba duda, nupito na tap na. At tadagi ming na, ay bro. Ahoy, ay gibadi tompok ko. Oh, ado luhongba sibo isana tadagi kari khaligi aigidi nangnabu yaredi ngasi hekta chelasu dum yare thaza hairakliba waduda ikaisinaduna illiba phidugi phiji do paisinaduna itaptapna adudi aisu kaisu kaitida ha kanadi adudi hekta chenkrasi hoi haina anido ahanba thengnaba numitta adum chenba haidu oirami
Mama mapa oibasingdi machanupa nupi aribi aniduna chelakpa chenkibada asuki matik haraujarami. Thilakpa numit kadu amuk toiba jana thaknaba gakduna haithariba makai tawrakliba. Maudugi mapi marolnaga phazariba mayamdu hekta phazai haina warinari. Mathangi ayukni Sinba Khaiba Phabi laibidu siza hoida lakduna sumangda leplaga. Hoi iche! Sija laibina kauridu taraduna mapada praprap thoklakpada laibi oirambaduda harauna. Laibiya nang oiriya kaigi aduda leptuna leirino lao mangol sida phamsi lao. Hoi iche aidinya jele hek pau tabaga asomda oini hekta chatlaba aduna ngarangsi ne hektana wari sanabasu phangdare. Khangdeda inaw ibema na sinbidana aigi ichanupi mayum pan khanglaroi na tawrambase namdana hek panbo phangjadaw nache ne inaw gi lamana maton chile tawrisi. Ichia kaigi adumna hairibano moi ani gi laibak tinaramdana tawbani supnagi aina marakta khak pau pubibani adubanya inawna na lamdradi adum ani se pau I phaunada moina thokpa ama leinaramdoribani ngaikoko ikawbu kaw ngarangi chanaba purakpado khara leiriban ai lauthoklugi angangsing chanaba pubikho yarni dei iche chanaba adum yade ai khoigi yamle phamlamu ngai hak hairaga sijado imungda changkhirami laibi sijane hek changkhibaga machinda tapna as ainadi sel nungi wa haudorakadra khalaga kanade aini hekta haudokpa haiduni ngai haki tongda sijado acha athak chekhau ahum mari paiduna thoklaklaga sina ngangsingda pijaru. Hoi je ado wafam amataga kaiwanu ni laibiya koidana thok adum hayu kaidogya. Iche nanau se sel khara chinba adugi iche hoidagi ngai hak lakpa yaba kayam yamba sel no ne pangyam yamba nateda lupa yang kaidan ise adugi oide hairaga sisa Fijida yepliba seldo lokthoklaga laibiya lupa taradi watlene yani ichi nipudo oirasu se yam nungai jari aine hayeng hangsiche side hekta singlaki karigi singbano aina ne nangi ne khorsa pusa oina ba haina pirabani nungai teda ai adum hai karigi singbano aina yare haidi yare nangna tawbibane yam henkhraban adu khak aina tawbadi nangsu loba yaidana Phare iche aisu thabak khara lehori adudi amuk hoi ado khara toina di chathoro chelinen tawise nanga natradi wa ta thokta sin tawnaba mi laitaba hoi iche ai adum toina lakjage hairaga laibidu sel phanglabanina harauna mayum tamna sinja tawduna chatkhirami adumna numit aduma haukraba matung mathangi numitta amuk laibidu mapamda chatlami mapam chatline tawridu mayumdaga hane changba natte magi hainabi thangnabagi makhura hoigida hane hekta laklami aduga ataiga hane kauba natte maupadu hane hekta kaurami tompok uirum tumlambadu machegi khonjal tabada mamit mana phagli thoklaklaga tande mande tawna ije yamngana lakreda kaino yahaudubadu thengna hauradi yararoi nasaga amata phattaba tare nahan khaidi ngalida ngasi nong ni si nupi chelena mayam sin hekta pijabi thak tawda yade haina chawa thakpa hinmanbadagini khara chara thakladi yare ado ije na laklise nang sumaram khanglamnani haina khalida ai khange o horen ije na halamdai do aduda changlo nopana soidana pinida ije gi matengna nopana nupi thiba phangdoribani aduna aina khangna dum tawnida adu boyradi phari aisune namabo khoi napan thogi manaktaga amata changtri amta changlukhigi aduga horen halamdai do ina changlaklage haina laibido ngang dana mayum lomda chatkirami adumna mopadu tagi amuk se lawba yaba lawraga nupa mayumda hallage haina thoglakpada konthongda amuk leikaidugi maupa amaga amuk hek thingnarami laibina haima boyai ije laklamiro hoi nangbu kai chatge haibano ta tompoki manakta chatke tawbani natte ibungo nangsu chahidi phane yam lamlanida hoije adugini ta tompoki manakta chatlaga nupi mata nupi gi wadi maga tana dawba natte nache aiga tana dawbani nya ije na haisibu
Ho ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯇꯩꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯅꯦꯕ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕ ꯋꯥꯅꯤꯅꯦ ꯏꯕ꯭ꯋꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯀꯣꯛ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯁꯤꯉꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯜ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯕꯣꯌꯥꯏꯁꯨ ꯃꯆꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯏꯪꯒꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯦꯜꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯆꯦ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯅꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯕꯣꯌꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯪꯗ ꯁꯤꯠꯇꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯌꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯕꯣꯌꯥꯏꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯈꯔ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯇꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯔꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯅꯒ ꯀꯔꯤ ꯊꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯗꯅ ꯆꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯦꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯄꯨꯔꯥ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯥꯟꯕ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯧꯄ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯑꯇꯩꯒ ꯅꯪꯒꯕꯨ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯛꯈꯠꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯉꯝꯅꯕ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯡꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯑꯁ ꯉꯥꯡꯃꯟꯗꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯕꯣꯌꯥꯏꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯅꯃꯥꯕꯣꯛ ꯈꯣꯏꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯦꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯁꯦ ꯁꯤꯟꯕ ꯈꯥꯏꯕꯁꯤ ꯐꯖꯅꯗꯤ ꯍꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯤꯅꯦ ꯈꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯀꯩꯀꯩ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯕꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯐꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯦꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯁꯤꯖ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯋꯣꯡ ꯑꯋꯣꯟ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯏꯔꯩ ꯍꯦꯛ ꯂꯤꯔꯦꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗꯧꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯔꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯇꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯔꯤꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯊꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯊꯥꯅ ꯃꯊꯥ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯞꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯥ ꯍꯥꯞꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯒ ꯈꯤꯠ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯞꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯥ ꯍꯥꯞꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯈꯛ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯤꯀꯣꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩꯕꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯞꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯔꯨꯞꯄꯋꯣ ꯑꯇꯥꯎꯕꯋꯣ ꯍꯥꯞꯇꯧꯔꯤꯗꯅ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡꯉꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯃꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯟꯍꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯉꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝ ꯅꯪꯒ ꯉꯥꯡꯅꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯔꯩ ꯃꯇꯥ ꯇꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯦꯠ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯤꯖꯁꯨ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯇꯩ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯁꯅꯥꯗ ꯍꯥꯏ ꯕꯣꯔꯥ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯈꯔ ꯂꯥꯎꯅꯈꯔ ꯈꯣꯡꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯧꯕ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯗ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯥꯛꯇꯨꯗꯤ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯒꯞ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯨꯛꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯥ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠꯀꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯩꯊꯔꯤꯈꯩ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯗꯨꯝ ꯗꯥꯝꯗ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯁꯅꯥꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯖꯥꯎ ꯂꯥꯡꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯊꯤꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯪꯏ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯃꯟꯗꯗꯅ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯊꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗꯕꯨ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯂꯥꯡꯂꯒ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯁꯤꯗ ꯗꯨꯝ ꯗꯥꯝꯗ ꯍꯩꯊꯔꯤꯈꯩ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠꯀꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗ ꯏꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣꯕ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯗꯨꯝ ꯗꯥꯝꯗ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯍꯩꯖꯤꯡꯄꯣꯠꯇꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯁꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯀꯅꯥ ꯂꯧꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ
ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯃꯃꯥꯅꯒ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯐꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯅ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯙꯨꯝꯙꯥꯝꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯕꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯩ, ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯕꯤꯅꯥꯅ "ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯖꯨꯔꯥꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤꯁꯤꯕꯣ?" ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ "ꯍꯦꯔꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯖꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤꯗ꯫ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯊꯥꯖꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯟꯕꯅꯤꯗꯅ ꯄꯪꯆꯣꯞ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯅꯤ, ꯏꯆꯦꯗꯤ ꯁꯤꯟꯕ ꯈꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒ ꯇꯝꯖꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯅꯦ ꯈꯟꯅ ꯄꯪꯍꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯥꯃꯨꯛ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯊꯥꯖꯒ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯗꯨ ꯄꯪꯈꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯈꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯨ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯔꯥꯏꯗꯒꯤ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ, ꯏꯁꯧꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ, ꯊꯕꯛꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ." ꯊꯥꯖꯅ "ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯥꯏꯅ? ꯁꯦꯜ ꯇꯥꯟꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯗꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯍꯩꯖ ꯇꯥꯕ? ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯅꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯧꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯋꯥꯁꯤ ꯉꯥꯡꯉꯤꯒ ꯉꯥꯡꯗꯦꯒꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ, ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣꯕ? ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯒꯗꯤ ꯄꯟꯅꯨꯀꯣ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯔꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯥꯔꯁꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯍꯥꯛꯇꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯖꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕ, ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯄꯣꯟꯇꯦꯕ." "ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯄꯟꯒꯅꯨ, ꯅꯪꯒ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯗꯥꯡ ꯅꯥꯅꯕꯅꯤ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯣꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯕꯤꯗꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯦꯞꯍꯧꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤꯗ ꯋꯥꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯅꯧꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯐꯅꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯔꯒꯦꯅꯦ ꯏꯟꯗꯣꯟ? ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯄꯪꯈꯠꯇ ꯈꯠꯅꯩ, ꯅꯟꯗꯣꯟ ꯇꯥ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯃꯒ ꯏꯆꯥꯟ ꯆꯥꯟꯅꯗꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦ, ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯈꯥꯏꯕ ꯐꯔꯨꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯠꯅꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ マꯁꯨ ꯇꯟꯗꯅ ꯃꯄꯥꯝꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯁꯤꯖꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯋꯥꯀꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯥꯏꯕꯤꯌꯥ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟ ꯈꯪꯂꯔꯣꯏ ꯇꯧꯔꯝꯕꯤꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯪꯂꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤꯡꯗꯕ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯔꯜꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯣꯠꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ꯫ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯧꯕꯅꯣ, ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯀꯥꯡꯂꯦ, ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯗꯅ ꯁꯤꯖꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜꯁꯨ ꯀꯥꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ "ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯤꯕꯤꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯀꯠꯐꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯏꯁꯧ ꯇꯧꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯅ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯟꯊꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯈꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯗꯨꯒ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯈꯠꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗ ꯆꯪꯗ ꯌꯥꯗꯕꯩ ꯆꯪꯂꯒ "ꯍꯥꯏ, ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯈꯔ ꯈꯠꯅꯔꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯃꯩ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ." "ꯏꯆꯦꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯆꯤꯜꯂꯁꯨ ꯀꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯨꯔꯤꯅꯣ?" "ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯇꯟꯅ ꯁꯨꯛ ꯇꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯅꯣ?
ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯀꯞꯇꯅ ꯂꯦꯜꯂꯦ ꯇꯨ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯗꯣꯝꯆꯥ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ ꯀꯌꯥꯗꯅꯣꯅꯦ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯅꯒ ꯇꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯩꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯝꯇ ꯈꯠꯅꯕꯤꯔꯅꯨ ꯅꯣꯏ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯈꯥꯏꯕ ꯐꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯏꯁ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯠꯅꯕꯗ ꯈꯤꯠ ꯌꯥꯎꯔꯨꯅꯨ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯏ ꯅꯣꯏ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯦꯛ ꯈꯠꯅꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯕꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯃꯟꯕꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ